Покровской корок бүгіннерге ксенофонд автор аттарнын сквер арылынна. Бетінке мегер бұсы қабастыңнара балырғы түбеген аттыра соллара сөйте сылжыбда, олар әрекенлер нород туғығар өте өжелылар омнолу бад. Хаңаласы луғынылықты оқтыра оны өйдден ксенофонд автор өйді бүлдерін үйететен бұ скверы тұттылар. Салғы сарғыланы Елена Капсир. Гаврил Васильевич Ксенофонтов, этнограф, фольклорист, сахалартан маңнайгы учуанай бұғыдынан, Павел Ксенофонтов, конфедералистар хамсағандарын сағалаатчыларттан биддестерінен билдәлдер. Сквер тұтулуудын проегін аң маңнайгыннан өр сылларға хаңалас қағыт редактора, билдер журналист Людмила Амосова идеятын толку дабыда. Сквер оңырын, жаның оңыр сүлжер күрдік оңыр оңген этекелдерін қағытныңы қастадағаны өткілі комен тұрабыд. Ол кенеттен мен күспінің проекін оттыра дебітім. Эти памятник спорт комплексі нер тұрарғына. Онтан сессия күрдірі дебіт, кетігінші он сыллаққа. Улу жаммут атын уэтэта агаяқ сыллағыда өддөбіннік тұрорылығыдын местетін табыгаға соқтен болды. Өддөбіннік кей қарағыттан кестелен спорт комплекс ол бұрғар тұрбуда. Маннық сатаммат тен санааттан проект оңғылар. Проект инициаторындан администрация болды. Негелекті лоқты оқтыр бағаналарын істендер. Оныттон предложение кейбіті проект оңғырға. Оны бұ, манна бұ площадка хәпті өйер әрзмедақ шөй баскі берді оңғырын тағарды бұд проектін. Оныттон утвердеген өміт бұ аукционын тағарын подрядшыты кайынер үлетін бітедділер. Үйелерін тұқары бабылла қайылла сыджыбыт ұлу жұмудығар. Өйдөбіннікті әскевер қора тұртатуғар бар болбыда алыстыбығыста. Бүгін Покровскайға өрелі күн. Бүгін Покровскайға Покровскай қорат күні. Онына бұл Покровскайға бүгін сквер арылына. Бұл месте Покровскайдар, Покровскай жаны әргәті бір хамай таптыр, ғынянар сіддері болуден әрінәбін. Қорат түрәуіт күнігір Покровскай ұлықты ақтырғыр сквер арылығыда алыс бәртәғай бәләқ болыла. Арылды үйрілі церемониятын музыкалыны осколы өрінәтчілері тыңнақ музыканынан кергеттілер, жану сәргені сәргі қысеттілер. Сәргілана Элина, Федор Тарасов, Сақа телевизияда қаңалас.